Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen akken ad nɛezzer azal n tsaɛet neɣ snat, ça dépend. Ad d-nawi isallen ɣef wayen d-iḍerrun dagini, wayen d-iḍerrun anda nniḍen. Ad diɣen ad nexdem yiwet n tegnit, neɣ ad nexdem kra n lweqt, ad t-nfek, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef isallen n wass-akini, ɣef wayen d-iḍerrun, ad nẓer amek i tettwalim ula d kunwi ɣef wayakini. Ayen ma t-id-yerran lwelha ass-akini, ladɣa imsebɣiyen n la JSK, le recrutement wis sin i d-yeffɣen, i d-tewwi la JSK, i d-annonci la JSK. Donc, akken teẓram, yella déjà iḍelli, annoncin-d yiwen, ass-akini d Ɛarfi Hudayfa. Donc, i d-annonci la JSK, tewwi-t-id, donc c'est le recrutement wis sin i d-tewwi la JSK, degmi i tebda tettannonci-d, iḍelli tannonci-d Ferraḥi Mehdi. Anwi d Ɛurfi Hudayfa, donc yestenya i 5 snin ɣer la JSK. Atan tura yesɛa 19 n sna, meɛna-s, rnu-yas 5 snin ad ifak lkuntra-ines, asmi yaweḍ 24 n sna, lmeɛna-s ad yuɣal d ilemẓi n ṣṣeḥ, d ilemẓi, un grand joueur, d ayen s-nettmenni ɛla kulli ḥal. Amyurar akini yella ileɛɛeb di le RC Arba, l'Arba. Donc, yewweḍ-d, umbeɛd yelɛeb di Lqubba. I Lqubba, le RC Kouba, yettwassnen, d tarbaɛt yettwassnen, xas akken i tṣubb tura, attan tṣubb ar la division inférieure, donc à la Ligue 2, neɣ acḥal i tewweḍ. Donc, d wakini i d-tewwi Ɛarfi Hudayfa du RC Arba, yesɛa 19 n snin, d 19 iseggasen di leɛmer-is. Bɣiɣ kan, ma tebɣam ad d-tawim, ad d-tinim d acu i twalam i les recrutements akini i texdem la JSK, wigi i d-annonci, nettraǧu ma ad d-annonci wiyiḍ, nettraǧu diɣen ma ad d-annonci, ma ad tessali i les catégories-ines, ad tessali ar d asawen imyurar i tesɛa déjà. Donc, voilà, d wakini i d-yerran lwelha ass-akini, isallen dima i icudden ar la JSK, imahat diɣenni d tulya s wudem unṣib n ṛṛadyu n JSK, ad tt-xedmen, ad tebdu ad tqeddec ass n ssebt ɣef 6 n tmeddit. Donc, ad terzum ɣer la page Facebook n la JSK, syin ad nẓer anda, amek ara d-diffusin, amek ara tt-diffusin, la radio-yakini, weɛden belli ad ttaken isallen icudden ɣef la JSK, ayen akk yeḍran ɣur-s, aw diɣen ad ttilin les entretiens d wayen nniḍen, d ayen lɛali, nettmenni-yas ad nejḥen, afud igerrzen bac ad ttxebbiren les supporters. Ma d nekkni mazal nettkemmil, Radio JSK, Radio JSK neɣ ala, nekkni daymen aql-aɣ dagi, xas yeɛni ula d nekkini, il faut faire évoluer les choses, ur nettess ara kan yiwet lḥaǧa. Ar zdat, ma yebɣa Rebbi, ad nessiẓ ula d nekkni ar zdat, ad netbeɛ tiɣuɣa, mačči ḥaca la JSK. Ad nettak aḥric ameqqran i la JSK, ma yella wamek. D acu, ad ntabaɛ diɣen i tilɣuɣa, ad ntabaɛ ayen yeɛnan tirebbuyaɛ nniḍen, akka am tin n CRB, tin n Lmuludya n Lezzayer, l'USMA, tin n Bgayet, akk kul ma yella-d kra, ad t-id-nawi, ad ntabaɛ diɣenni l'équipe nationale, ad tt-ntabaɛ ula d tina. Donc, ar zdat, ur nettɣimi ara kan di la JSK, ur nettcudd ara kan ɣer la JSK, ad d-nawi isallen nniḍen, ad nseyyi ad wen-id-nawi, ad wen-d-nestakel ar zdat, ayakini. Dɣa, ma newwi-d ass-akini ɣef Lmuludya n Lezzayer, ass-akini, normalement, di teswiɛt-akini ɣef 9, ad xedmen une grande célébration di les quartiers n Lezzayer, ɛla ḥsab akken t-id-tenna yiwet la page n Lmuludya n Lezzayer, nnan-ak ad xedmen yiwet l'opération ilmend n 79 iseggasen ayakini i deg d-tennulfa Lmuludya n Lezzayer, hata d acu i d-afficin di yiwet la page Facebook, yenna-yak ass-akini ɣef lewhi n 9 n yiḍ, donc ad xedmen di Lqesba, ad uxmen, ad ficṭin s lmulud n Lmuludya n Lezzayer. Voilà. Hata, 7, mačči ass-a, mačči ass-a, azekka, azekka ɣef 9, surfet-iyi, azekka ɣef 9 n yiḍ ad xedmen, ad ceɛlen, akka tettwalim, akka sen-qqaren ccamarix, ccamarix, ad tent-uqmen sur les terrasses dinna di Lezzayer, bac ad ḥtaflen, ad ḥtaflen s useggas wis 99 ideg i d-tennulfa Lmuludya n Lezzayer. Donc, di Lezzayer ad tili, c'est une grande ambiance. Uqbel kan ad nkemmel, bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef wayaki, ad d-nesmekti wakini. Bombardement atomique d'Hiroshima et de Nagasaki, ass n 6 ɣuct akked 9 ɣuct 45. Ad t-id-nesmekti tamezwarut, aṭas n wid yewwḍen leɛfu Rebbi di lbumbat-akini i iṭerḍqen di le Japon, akken teẓram. Tis snat, bac ad nerr kan lwelha s lmeɛna ɣef lbumba akken takini, neɣ la recherche atomique d wayen nniḍen. La recherche, imi ara txedmeḍ la recherche, wid imusnawen yettqelliben la recherche, xeddmen-t dans une intention bénéfique. Bien sûr, ttqelliben amek ad uqmen, ad sfaydi l'humanité deg wayen i xeddmen. Malheureusement, llan wiyiḍ ttarran-tt ar wayen n diri. Lbumbat-akini tettwalim anda i tent-sxedmen, nɣan acḥal imelyan n yemdanen, les Japonais i nɣan di Hiroshima akked Nagasaki. Lmarikan yewten lbumbat-akini, akka i tettwalim, mmuten acḥal i yemmuten di 45-nni, umbeɛd précipité, ɛla kulli ḥal, tfuk la guerre mondiale. Wagi bac ad d-yini, ula d la technologie ɣur nessaweḍ tura, nesɛa internet aki, YouTube, Facebook, les lives d wayen nniḍen. Bɣiɣ ad d-iniɣ, llan wid yessexdamen ayakini deg wayen lɛali, c'est une bonne chose. Llan wid yessexdamen deg wayen n diri. Donc, wid yessexdamen deg wayen lɛali, ils auront toujours la conscience tranquille. Wid yessexdamen deg wayen n diri, ad d-ggrin di nndama, ama d lebɣi la technologie mi tt-yesɛa yiwen, ad tt-yessexdem deg wayen lɛali. Wagi bac ad t-id-iniɣ ɣef kra n les pages Facebook, anda d aserwet i sserwatent. D aserwet i sserwatent, ad t-id-nini, u d ṣṣeḥ. Bac ad yexdem yiwen normalement un live, yiwen bac ad yexdem akkagi une émission, ilaq ad d-yawi une matière, u ad tt-id-iprésenter, u ad sfaydin lɣaci s wayen i d-yettawi. Mebɣir takini, uwamara, ma d lehdur kan, yir lehdur surtout, uwamara, ar wanda ara tessiweḍ, neɣ les fausses informations, ussan akkin dɣa qwant les fausses informations, surtout ɣef wayen icudden ɣer la JSK. Qwant les fausses informations, ur neẓri ara d acu i lmeɛna-nsent, d acu i d lfayda n wid i tent-id-yessawin, yiwen décrédibilise, akken qqaren s trumit. Donc, d ifḍeḥ iman-is, ma yewwi-d nekk ma wwiɣ-awen-d une information ur tṣeḥḥa ara, ur tṣeḥḥa ara, je préfère ad qqimeɣ d aneggaru ur tt-id-ttawiɣ ara, mais ma wwiɣ-tt-id tṣeḥḥa. Mais ma wwiɣ-awen-id une information ur tṣeḥḥa ara, normalement ad tteffareɣ udem-iw, ur d-ttqameɣ ara. Mačči kan ma ur tṣeḥḥa ara, ma ur tṣeḥḥa ara, ulac, maɛlic, ulac fell-as, ur tɛeddi. Non, non, a Rabaḥ. Donc, wagi bac ad d-iniɣ, lekdeb yeqwa. Tidet yiwet kan. Lekdeb, tzemreḍ ad tesnulfuḍ lekdeb, ad teqqimeḍ akka ad tesnulfuḍ. Tura akkagi, lweqt i wen-in-heddreɣ, zemreɣ ad snulfuɣ, ad wen-id-skiddbeɣ. Mais iwami? Ça sert à rien. Ur d-yettawi ara ayen lɛali, d-yawi kan ayen n diri. Mais ṣṣeḥ, ma tewwiḍ-d une vérité, d lfayda, ḥaca win ara s-yinin tanemmirt, yewwi-aɣ-d lexbar iṣeḥḥa, on peut être tranquille, neɣ on peut s'inquiéter bac ad nqeɛɛed iman-nneɣ. Wagi bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ihi, j'ai fait une relation de la bombe atomique, sṭerḍqen-tt asmi xedmen la recherche de l'atome, et cetera. Xedmen-t, c'est une recherche dans une bonne intention. Wiyiḍ ara nsawi nniḍen, lgirrat, arunat, nɣan acḥal n leɛbad, d igerdan, d imɣaren, d wayen nniḍen. Akkenni ula i tlufa timecṭaḥ, d wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, c'est la même chose. Ilaq la technologie, neɣ la recherche, neɣ les bienfaits de la technologie, ilaq ad ttruḥunt deg wayen lɛali. Wid tent-issexdamen deg wayen n diri, ẓran ar wanda ara ten-tawi, mu ẓran ara ad ẓren. Voilà, d waki kan, ad neḥbes kan dakini bac ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ad nkemmel deg isallen i bɣiɣ ad awiɣ ass-akini, ad uɣaleɣ imahat ɣer le Covid daki ɣur-neɣ yettnerni, mazal yettnerni. Ass-akini yennerna s 571 yemdanen yuḍnen aṭṭan-agi n Covid 19, d ayen yessawḍen ar 33626 yemdanen i yuḍnen. 12 yemdanen wwḍen leɛfu Rebbi, 24 ssaɛtin-agi iɛeddan, d ayen yessawḍen ar 1273 Izzayriyen yewwḍen leɛfu Rebbi di lǧerra n waṭṭan-agi-nni. Ad ten-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Yennerna surtout waṭṭan-agi-nni di temdint n Lezzayer s 64 imuḍan di 24 ssaɛtin iɛeddan, 60 di Wehran, 52 di Blida, 45 di Bwira, akk 41 di Ɛennaba. Donc, yettnerni s waṭas. Akka teẓram, ass-akini, daki di temdint n Tizi Uzzu, di tɣiwant n Tizi Uzzu akked tɣiwant n Draɛ Ben Xedda, yebda le confinement partiel ɣef 8 n yiḍ alamma d 5 n ṣṣbeḥ. Ur ilaq ara yiwen ad yeffeɣ mebla ma yesɛa ttesriḥ ad yefru ma yesɛa kra n temsalt. Donc, d wakini, wen-id-iniɣ, il y a pas grand chose menɣir ayakini, ad nɛiwed kan ad nfekkar, donc, ass-akini la JSK tanonsi-d un nouveau recrutement, ad d-ssaliɣ l'image, ma tebɣam ad d-twalim amyurar ajdid i d-tewwi la JSK, Ɛerfi Udayfa, yesɛa 5 iseggasen, ad yestenya i 5 iseggasen di la JSK, d ayen ara t-yessiwḍen ad yesɛu 24 n ssna asmi ara ifak le contrat-ines di la JSK. Voilà, uqbel aya, uqbel netta, yella, donc, daymen, ṣṣut yecba-d Rebbi, ça va pas. Umbeɛd, akka tettwalim dakini, yeṭṭef-d tteswira yakini, netta akked Crif Mellal akked Abderrazak Djanit, le manager général des catégories des jeunes. Voilà. Ma d waki, Ferraḥi Mehdi. Ferraḥi Mehdi, tettwalim dakini, netta iḍelli i yestenya 3 snin akked la JSK, nettmenni-asen ad rebḥen, u ad terbeḥ yis-sen la JSK. Ur ẓriɣ ara, wid i d-yettawin dakini le Top Chat, ttwaliɣ azul fell-awen akken ma tellam, wid akka i d-yellan di Top Chat, surfet-iyi ad d-uɣaleɣ ɣer dakini. Donc, di Top Chat, akka ttwaliɣ Rachid Ḥadaden, azul a gma Muḥ si Oxford, United Kingdom. Lɛeslama-k a Rachid, ça fait plaisir ma nsell arrac-nneɣ ttawḍen ar imekwan akini, à les grandes universités, k-iwefeq Rebbi. Muḥ Ḥamidi, azul a Muḥ Ḥamidi, Majid, ameddakel-nneɣ, toujours au rendez-vous, Muḥend Uld Sɛada, azul a Dda Muḥ, ça va, belxir, lḥemdullah, u kečč, ncallah aql-ik bxir. Maria Kabil, azul a Dda Muḥ, nniɣ-awen ilaq ad yi-d-teqqarem a Dda Muḥend Saɛid. Parce que qwan les Dda Muḥ. Qwan les Dda Muḥ ussan-akini, lnulfan-d les lives mačči d yiwen. Alors, pour que, bac ur tettili ara la confusion, sawalewt-iyi-d Dda Muḥend Saɛid. Muḥend Saɛid i yi-qqaren. Bon, jusqu'à présent, maɛlic a Dda Muḥ, nniɣ lliɣ weḥd-i, tura akken qwan les Dda Muḥ, sawalewt-iyi-d a Dda Muḥend Saɛid, akka i d-yenna Majid, azul a Dda Muḥend Saɛid. Voilà. Muḥend Uld Sɛada, a Dda Muḥ, maɛlic, Maria Kabil, a Dda Muḥ, Brahim Rumi, bonsoir, Muḥend Saɛid Belqasmi, tanemmirt-ik, juste de même nom de famille. Yusef Ḥman Acic i d-yekteb akka, yenna-yak: bravo Dda Muḥend pour le travail d'information que tu fais pour l'intérêt de la JSK et ses vrais supporters. Bonne continuation. Afud, tanemmirt-ik, ula keččini, tanemmirt. Kamal Ḥmuma, Kamal Lil, azul a Dda Muḥend Saɛid, tanemmirt-ik a Kamal, lɛeslama-nwen merra. Bien sûr, le Viber, normalement, fetḥeɣ-t, tzemrem ad tebdum ad tessiwlem tura, aql-aɣ dakini, tout en, ad nkemmel, en même temps, ad d-nsawi des informations ɣef dakini ɣur-neɣ. Nɛawen ad d-smektiɣ kan, ass-akini, dɣa tameddit-akini, ttɛeddayent-d tkeryas n service n baylek i d-yettfekkiren wid yettɣiman berra belli ilaq ad kecmen ar yexxamen-nsen ɣef 8 n yiḍ, alamma d azekka ṣṣbeḥ ɣef 5. Donc, nnan-asen ilaq ad tkecmem ar yexxamen-nwen, mulac win ur yesɛan ara ttesriḥ, yezmer ad yettwaxeṭṭi. Lexṭiya ad taweḍ 1 milyun n centimes, donc 10 000 dinars, qerriḥet, ad wen-iniɣ ṣṣeḥ, qerriḥet, 10 000 dinars, ad ak-ruḥent kan akka. Racid Ḥadaden yenna-d: "Thank you so much for reading my comment." Heddreɣ tagnizit. "I am original from It Twartiran. Barakallahu fik. Thank you very much, Mister Rachid Ḥeddaden. Tanemmirt-ik, ttuɣal-d akka, ad twaliḍ, ad tebɛeḍ. Ma ur ɣ-id-teṭṭifeḍ ara en direct, tzemreḍ ad twaliḍ la vidéo, mbeɛd ma newwi-d kra, ad teẓreḍ. Donc, voilà, ça fait plaisir mi ara nwali arrac-nneɣ nɛawen, wwḍen ar Marikan, wwḍen ar Kanada, wwḍen kul tamurt anda ils ont réussi. Ncallah ad ten-iweffeq Rebbi akken ma llan, anda bɣun ilin. Voilà, d acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ ass-agi? Il y a quelques petites informations, bɣiɣ ad tent-id-awiɣ, ɛla kulli ḥal. Teẓram belli akka kra n wussan, ass n letnayen i d-iteddun, la FAF, le bureau fédéral, la FAF, ad yennejmaɛ, akka t-id-annoncer dagini, ad yennejmaɛ aṭas n tlufa i f ara hedren, u neḍmeɛ imahat tamsalt n la JSK, tamsalt n la participation-ines ɣer la CAF, i la CAF, au moins pour la CAF, ad d-tbin s wudem unṣib, ur ttɛeḍḍalen ara, akka qqaren c'est officiel, officiel, nekk ur ttamneɣ ara officiel, ḥaca ma walaɣ-t di le site neɣ ma yenna-t le site officiel, la FAF, neɣ ma walaɣ-t dans un communiqué d wayen nniḍen. Voilà. Ilaq akka kan, nniɣ-awen ur tettut ara ass n, donc, ass n ssebt ɣef 8, ɣef 6 tmeddit, chaque samedi à partir de 18 heures. Donc, ad tili radio n Tizi Wezzu abrid i ssmana. Abrid i ssmana, donc, voilà, c'est une très bonne chose. Ncallah ad tenǧeḥ. Nettkemmil, dagi d asmekti, le projet de création de l'association des amis de la JSK di Paris et Saint-Denis, mazal les contacts se poursuivent, mkul ass lḥedd, rzut ar lqahwa-yakini, ad temlilem d watmaten-nwen, ad thedrem. Voilà. Azul, anwi d-issawalen? Lɛeslama. Allô? Allô? Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama. Allô? Oui, oui, ad k-in-selleɣ, aniwa? Azul, lɛeslama-k, aniwa? Azul. Ad k-in-selleɣ. Ad k-in-selleɣ, azul. Ad k-selleɣ-ak-in. Selleɣ-ak-in très bien. Allô? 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 Ad k-in-selleɣ. Azul. Oui, oui, ad k-in-selleɣ, ad k-in-selleɣ. Aql-ak en direct, ha? Azul. Ad k-in-selleɣ, ur ẓriɣ acu ɣef akkagi. Anɛam? Allô? Ɛiwed-d, ɛiwed-d. Ɛiwed-d, ɛiwed-d. Ɛiwed-d l'appel-inek. Ɛiwed-d l'appel. Ɛiwed-d. Ɛiwed-d, ɛiwed-d. Tesɛiḍ un problème, winna. Malheureusement, hein. Voilà. Donc, d acu i d-nettawi, donc l'association, tzemrem ad terzum. Allô? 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 Allô, oui, lɛeslama. Allah yesselmek. Azul, anwa? Lɛeslama, oui, oui. Hada, Ɛebdellah deg Bgayet. Anɛam? Ɛebdellah deg Bgayet. Ɛebdellah di Bgayet. Lɛeslama-k a Ɛebdellah, ça va? Labas, i kunwi? Wallah, ça va, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini par rapport les recrutements akkin la JSK akkit? Nekk wellah ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Les recrutements xedmen ass-a abrid-a, vraiment, c'était judicieux. Wallah. Bien calculé, wallah, ruḥ, donc, c'est politique, vraiment, c'est un ṣaḥ. Yeɛni, Crif Mellali, atan vraiment, ɣas ilaq-as nefk lweqt ad yexdem. Oui. Ad s-nefk lweqt ad yexdem, u le temps ad d-ibin, le temps soit ad s-id-telḥeq, ad d-ibin. Absolument. Oui, oui. Nekki, il est en train de faire un bon travail. Oui. Vraiment, je le remercie. Ah bah, très bien. Inchallah. Atan wiyaḍ, bon, plus celui de xemsa neɣ setta deg les catégories jeunes. Oui. Nekki, je pense que c'est une question de temps. C'est une question de temps, arrac-akini ad amɣuren, ad sɛun l'expérience, et cetera. Umbeɛd, l'équipe ad terbeḥ yis-sen. Parce que acuɣer le standing du club yella, la pyramide tbedd. C'est une question de structure kan. Absolument. Oui, oui, oui. La pyramide, tura aḥerki, aḥerki, akken i kan, win izweɣ kan i d-iɣli. Uma la pyramide tella. Il faut essayer de structurer le club. Ad idduz dans un cadre professionnel, ad ẓerren. Absolument. Parce que ad tawiḍ joueur tura, ad tawiḍ ar Real Madrid, ad twaliḍ amek i yetturar amek. Acuɣer? C'est le maillot du, ixdem akken, axaṭer. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Umbeɛd, nutni ad d-rnun kan joueur sin i useggas, wa yiwen ad iruḥ, wayeḍ ad d-yuɣal, mais l'essentiel d le club i ara d-innulfu. Aywa, yeɛṭik ṣṣeḥ. Nekk a xuya, aql-aɣ yeɛni sina un grand remerciement i Crif Mellal, la politique-aya, nekk a xuya zemreɣ ad s-fkeɣ lweqt, parce que ɛelmeɣ yeɛni d abrid ṣṣeḥ i tiwwi. Absolument. Eh ben, inchallah, inchallah, c'est ce qui va se passer. Ẓer wid-agi d-ikkaten Crif Mellal, a xuya sidi, aya ma yebɣa ad yerbeḥ, ma yebɣa yawi melyar, wa ad yerbeḥ, la yesɛa leɛna, ur d-yewqiɛ ara. Mais la JSK ad tili. Oui, oui. Ad tili debout, d ayen terbeḥ. Tura yerbeḥ, ad aɣ-yekseb, ad aɣ-yesɛa, ur d-yewqiɛ ara lmeɛna. Yusa-d bac ad yexdem, mais la JSK ad tili debout. D ayen yeḥwaǧ. Absolument. Absolument. D awal lɛali, absolument. Akka, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ, mi d-tekkaḍ yid-neɣ. Tanemmirt-ik. Voilà. Je suis toujours à l'écoute. Eh ben, bqa ɛla xir. Ṣaḥ, bslama. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, kunwi ma tebɣam ad d-tekkim, le micro est ouvert, hein, ma tebɣam ad d-tekkim, aql-aɣ dakini, ad d-nettawi la wid ikecmen nniḍen, Fuad, lɛeslama-k a Fuad, JSK 123 Samir, 1, 2, 3 Samir, lɛeslama-k. Voilà, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen d-iḍerrun akkit, aql-aɣ srid yid-wen dakini. Voilà. Surfet-iyi. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Azul a Majid, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥsa, azul a imsefliden, amek tettilim, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va, en forme? Aql-aɣ en forme, la, yestulsa akk uẓɣal-agi, la, sidi. Oui, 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 c'est ça. Rniɣ ak-t-yini, attan 33 degrés. Voilà, oui, oui. Acḥal n degrés, acḥal n degrés ɣur-wen? 33, akka tura deg uxxam. Wallah. Wallah, Dda Muḥend. Aya ur nɣeṭ ẓer, axaṭer ara yi-d-iniɣ, ar d ajahlib, mais bon, mais c'est comme ça, on a l'habitude de toute façon, hein. Yernu hedren-d ɣef la canicule-agi, qqaren, izmer, bon, tkumaṣa ass-agi, ama d ass n lexmis nniḍen, c'est-à-dire, ad tdum. Il faut compter, ad tdum, a Dda Muḥend, ad tdum, ad tdum, ouais. Aïe, aïe, aïe. Et c'est la période, donc, voilà. Ouais. Acu ad d-iniɣ, donc, vraiment, je suis très content imi tefteḥ radio JSK, wallah lɛaḍim, d tameɣra ɣur-i, ẓriɣ. Ouais. Ferḥeɣ mliḥ, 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 mliḥ. Ouais. Ɛeṭṭlen déjà, a Dda Muḥend. Ah, donc, ɛeṭṭlen, oui, oui, mais quand même, mais c'était pas trop tard, donc, ad d-iniɣ, ass-agi d tameɣra ɣur-i, imi sliɣ, c'est la radio-nni, ilha, une fois par semaine, c'est bien, technique, technique lexbarat, et tout ça. Donc, c'est un plaisir, si ورا يسير réussi. Donc, Crif Mellal, atan ṣaḥa la direction, donc, kuni aql-aɣ toujours dagi, kuni dagi, yebɣan ayen yelhan i terbiɛt, et tout ça. Donc, ccɣel-agi n Bunad, kuni ur d-nekkri ara, akka i d-nekker, la ɣaleb, donc, voilà, et d-yehḍer Rebbi lmumnin. Après, azwar-agi d-wwin daɣen, ur ssineɣ ara franchement, mais yelha, yelha. Ça veut dire igerdan d imecṭiṭaḥ. Donc, ad kemmlen, ad imɣuren cwiya, et c'est comme ça, ad tformi daɣen, ad kemmlen, ad tformi JSK, bah oui, c'est un plus ad d-awin, ça c'est sûr, hein. D'ailleurs, nexdem recrutement-agi quand même, imi wizin bien, donc, efk-asen confiance, bah oui, xedmen lxedma lɛali. Après, akkagi, donc, xedma tili d lḥaǧa, nniɣ-as, lukan d lebɣi, c'est-à-dire, lukan i yeṭṭfen dagi. Nniɣ-as, ma yili yiwen, soi-disant que ad yefteḥ une chaîne YouTube, neɣ Facebook, neɣ Twitter, neɣ, nniɣ-as, ilaq un stage. Ilaq un stage, un entretien et tout. Mu tewweḍ ara stage-nni, ur tfetḥeḍ ara la page-ik, ur tfetḥeḍ ara Twitter-ik, ur tfetḥeḍ ara, bah oui, c'est comme ça, a Dda Muḥend, ur tfetḥeḍ ara YouTube-ik. Parce que normalement, bah oui, a Dda Muḥend, il faut un stage, axaṭer parce que c'est pas n'importe qui normalement d ccɣel am wigad-agi, c'est clair. Mi yecka tura tesɛiḍ une page. Une page, yeɛni, ah. A Majid. Qqaren-ak. Naɛam, a Dda Muḥ Saɛid. Qqaren-ak, astaɣfirullah, yeɛni, astaɣfirullah. Qqaren-ak, lbabur-nni n Sidna Nuḥ. Lbabur n Sidna Nuḥ. Llan deg-s ula d iɣyal, ḥaca-k. Ḥaca-nwen a wid i d-isellen merra. Fehmeḍ? Alors, akken ula d Facebook, akken ula d Facebook. Kif, kif? Aḥeqq Rebbi, a Dda Muḥend, am lbabur n Sidna Nuḥ. Llan deg-s ula d iɣyal. Voilà. Xaṭi, aḥeqq Rebbi, ad neḥḍer yiwen n lweqt, vraiment, i d-yenna, ad tt-iqir Rebbi, ad tt-iqir Rebbi, et parce que, i d-yenna, acu tmala yiwen, ad iṭiḥ s lqedr-is, neɣ anda ẓriɣ nekkini, d-yejbed lḥaǧa i existin et tout ça, bac, ẓriɣ, i d-yenna, dimi d-yenna, lukan d nekk, a Dda Muḥend, wallah lɛaḍim, ma tfetḥeḍ la page de Facebook, ad ak-xedmeɣ un test. Ad ak-xedmeɣ un stage, ad k-fkeɣ un diplôme. Ma tewwiḍ diplôme, ma balak ma cejmeɛ, ma teftaḥeḍ. Ah, bah oui. Aṭrak-agi tura. I ccɣel teɛni lqima i les réseaux sociaux-agi daya, donc, bah oui, wigi d-yekkren akka, d ruḥ-agi-nni, fetḥeɣ une page i d-ixdem innat, yallah, tagi, non, non, ccɣel mi, non, ccɣel wigi, i d-yewwi Dda Muḥend. Ilaq ur ḥemmu ara, nniɣ-ak-id, fkiɣ-ak-id la bonne réponse, fkiɣ-ak-tt-id, ḥaca, amek i qqaren akkenni. Non, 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 xaṭer Dda Muḥ Saɛid, tessneḍ-iyi nekkini, teɛqel mliḥ, mliḥ, donc, voilà, donc, mačči faut pas trop pousser. Kul yiwen ccɣel-is. Nekkni zik, ad d-yekker imɣaren-nneɣ, qqaren-d leḥwayeǧ akkagi pour exprimer, yeɛni, ṛṛay-is ɣef yiwen, bac ad t-yerr diɣenni vraiment ulac deg-s, ad s-yini tura kečči ḥaca lqaɛa, ad k-yini ḥaca lqaɛa. Ad s-yini keččini tura ḥaca lqaɛa, theddreḍ akkit timsal am tikini. Tfehmeḍ amek? Donc, aql-aɣ nessaweḍ akken tura s Facebook, llan kra ḥaca lqaɛa, ttawḍen irgazen, ttawḍen, tfehmeḍ amek? Donc, ur tɛeddi, ur tɛeddi, ur tɛeddi. Ur tɛeddi, ya. Ya, donc, voilà, c'est-à-dire, c'est des choses que, normalement, c'est pas l'importance, c'est-à-dire, mačči lḥaǧa yellan officiel, et puis voilà, donc c'est... Rebbi yeddir, lḥeḍra yiwen lmund ay yeddir, ɛeddi ar wayen nniḍen, ma d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, teǧǧeḍ wiyaḍ ad d-siwlen. Ur keččem ara akkit deg winat. Non, non, xaṭi, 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 Muḥend, nekkini, non, non, nekkini, j'aime pas les polémiques, ur keččem ara lecɣal nniḍen. Donc, ur sekcam ara les polémiques. Kul yiwen ad yexdem ayen yebɣa, a sidi. Aɛṭak ṣaḥa. Voilà. Kul yiwen ad yexdem ayen. Ur ttawḍeɣ, ur ttawḍeɣ yiwen, ur ḥwaǧeɣ yiwen ad yi-d-yaweḍ. Voilà. Aɛṭak ṣaḥa. Kul yiwen ad yeṭṭef lqedr-is. Ah ouais, kul yiwen. Exactement. Non, ttawḍeɣ, yeɛni, c'est-à-dire uniquement bac ad xedmeɣ polémique, xaṭi, ad kan, yeɛni, ça veut dire, ad kan wigad, yeɛni, ça veut dire, ça veut dire akken ttxemmimeɣ akkin, c'est tout, hein. Après, kul yiwen, ad Rebbi ccɣel-is. Voilà. C'est tout, donc. Hada yagi Saɛd Nadi Muḥend. Tanemmirt. Slama. Saɛd Muḥend, plaisir. Ṣaḥit. Ɛla xir. Aya. Au plaisir a Majid, ẓriɣ Majid, il est touché, yebɣa ad iwali, yebɣa ayen zeddigen, d lḥeqq-is, yettqellib ayen zeddigen, d ayen i nettqellib, ula nekkni, teẓram nekkni d akini asmi acḥal aya tura i di nxeddem l'émission akini, daymen nettinsisti, yiwen, ma yebɣa ad d-yawi des arguments, mreḥba yes, ad d-yehder, ad d-yini ayen yebɣa. Wa ma yella yiwen bac ad d-iruḥ, bac ad d-yekkat deg wiyaḍ, ad yettneɛɛil, neɣ les critiques gratuites, ur umint ara tidak-nni. Neɣ ad d-iruḥ yiwen, ad d-yefk une fausse information, armi kan akka, d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, pour rien, nekkni ur nettak ara i tidak-nni. Donc, voilà, il faut que ce soit clair, nekkni akkagi i nleḥḥu, ur nkeččem ara di temsal n diri, ur nkeččem ara di leḥwayeǧ ixeddmen kra, ur nebɣi ara ad nettekki i tlufa akka am tidak-nni. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikim, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Wezzu, ad nernu kra. Icba-yi-d Rebbi ass-akini, il y a de la concurrence, donc il y a de la concurrence, ẓriɣ tella une chaîne spécialisée i d-yettawin ass-akini, balak truḥem bac ad twalim l'émission-nni, voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, mselxir fell-awen, mselxir akk imsefliden-nneɣ i tedwilt-agi. Lɛeslama-k. Amek, ça va a Naṣer? Labas, ḥemdullah a Dda Muḥ, ḥemdullah. Aẓɣal. Wallah. Et ça va, ḥemdullah. I dinna ɣur-wen, aẓɣal akkin mačči d times neɣ i yekkren, non, c'est pas ça. Non, mačči d times, mais quand même, nekkni ɛla kulli ḥal, yeḥma lḥal, mais ça va, nekkni nesɛa, nekkni a Dda Muḥ, il y a un couloir, qqaren-as-d dagi, un couloir yettruḥu-d i l'Atlantique. Yettawi-aɣ-id abeḥri. Yettawi-aɣ-id abeḥri, c'est-à-dire, nekkni, la carte géographique a Dda Muḥ, ila simi, ma twa, yeɛni, akkagi, ɛla ḥsab acu d-qqaren dagi, belli yettruḥu direct couloir, yettawi-d abeḥri-nni, mais yettili, mais quand même, ass-agi akka yeḥma lḥal a Dda Muḥ, 33, 32, yeɛni quand même. Azekka ad taweḍ armi 36, 37, ils ont annoncé déjà. Ha-t-an a Dda Muḥ. Oui. Akkagi. Akka, di tazwara, Dda Muḥ, semmeḥ-iyi ma yella zemreɣ a Dda Muḥ, bɣiɣ kan ad steṛḥbeɣ ɣef yiwen uqcic dinna la région Ɛeẓẓugen, taddart absolument, yemmut, yemmut Ǧamal, nekkni neqqar-as Ǧamal, ɛla kulli ḥal, winna c'est un cousin n xwali-w, ɛla kulli ḥal, Ǧamal Sellum, Ǧamal Sellum. Ǧamal Sellum. Nekkni taddart Ǧamal Sellum, nekkni neqqar-as Ǧamal n Saɛid Waɛli. Allah yerḥmu, c'est un jeune à peu près fi quarantaine, yezweǧ, yekteb-as Sidi Ṛebbi, akka dimak. Netta insan ḥedd normal, ɛadi, yetɛeddi ccṛeɛ, yekteb-as Sidi Ṛebbi ad yemmet. I tmes-agi-inek, yeɛni ddexxan-nni, il était asphyxié un peu, ad d-nini ad Ṛebbi yeǧǧa-yasen-id lbaraka i imawlan-is, i leḥbab-is, i taddart-is, et cetera. Ad t-iṛḥem Ṛebbi. Wa wen-id-ifk Ṛebbi ṣṣber merra, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is. Voilà, Ǧamal, nnan-d waqila, Ǧamal Sellum, Saɛid Waɛli. Yeskuffer-it ddexxan-nni imi iruḥ, imi yuxem ayennat. Exactement. Mi yekcem akken ar tmes-nni, wakken, voilà. Bac ad yessens, voilà. Bac ad yessubi akkit ayennat dinna di taddart. Exactement, c'était des animaux, akuk tista, lmal-nni, akuk lmal akkenni, yeɛni mi d-tekcem akkenni times, il était parmi les devants, asmi mi, inchallah, yeǧɛel Ṛebbi min ahl lǧenna, u yerḥmu, u hadi, akka d tagi ddunit, kul yiwen amek i s-yessuli Ṛebbi. D lmijal, d lmijal, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Oui, c'est ça. Ad t-yeǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is. Akk widak i yemmuten. Voilà, wa d iṛḥem Ṛebbi. Inchallah, voilà. I la catastrophe-agi. Aba, aql-ak ziɣen, aql-ak tesliḍ yis, et puis non, sliɣ yis, ad nuɣal ad nruḥ. Heggaɣ-d même la photo-ines, akka, ad tt-id-sɛeddiɣ, ad tt-id-walin, bac ad ttṛeḥmen fell-as yimdanen, exactement, ad s-dɛun s ddeɛwa lɛali. Même ssufɣen-d a Dda Muḥ, même lmumuni i yessexsay times, ssufɣen-d des photos, yeɛni, lmumuni, yeɛni, mi il était en action, yeɛni, kini nɛat-id a Dda Muḥ, xwali nutni, alors, yeɛni, deg ttṣawur, lmumuni, mi llan akken daxel tmes, akuk, mi sexsayen akuk ddexxan-nni akuk. Yeɛni, uqbel ad yemmet waḥed, ad d-nini waḥed 2 heures neɣ akken à peu près, waḥed 2 heures neɣ, voilà. Allah yerḥmu, yerḥem كاع اللي ماتوا. U a Dda Muḥ, il faut que diɣen ula d nekkni, akkagi-inek, il faut que توصي الجاية كيما كان، كيما نقولوا، i wakken ad nessizdig a Dda Muḥ imudaɣ-nneɣ, win ara iruḥen ar amadaɣ, ma yesɛa asaci n zzbel, ad t-id-yerr yid-s, mačči d lɛib ma yerfed-it-id waḥed nneṣ n ssaɛa, imir ad t-iḍeqqer ar la poubelle, xir ma tnemḍarem akkenni akk deg umadaɣ, après, d annect-agi-inek d tiqraɛtin, tiqraɛtin-agi-inek yettawin, neɣ d times-agi ixeddmen, neɣ zzǧaǧ-agi-inek yettruḥun ttḍeqqiren dinna, akk wigi-inek akk ttawin times a Dda Muḥ. Il faut que ad nbeddel ṭṭbayeɛ-nneɣ, ma nettruḥ ar umadaɣ, netta d warraw-nneɣ, neɣ netta d imeddukal, il faut que zzbel-nni-nneɣ, il faut que ad t-id-nawi, ad t-id-nerr yid-neɣ, widak i iruḥen di tkeṛṛust, yeɛni, ula ḥedd ma tḍeqqreḍ daxel la malle-nni-inek, mi ara tawḍeḍ ɣer taddart neɣ ar uxxam, ad txemmeḍ daxel usaci zzbel, ṣṣeḥḥa lehna. Hada ma kan, yeɛni, ad nsiyi, nekkni diɣen, ula nekkni ad nbeddel les habitudes-nneɣ, mi ara d-naɣ apaki n gaufrette, ma yečča uqcic, ugrud, neɣ, ur nettḍeqqir ara apaki-nni i lqaɛa. Il faut que ad ten-nxeẓẓer, ma nufa les moyens anda ara ten-nḍeqqer, neɣ ma ulac, ad ten-nexdem daxel lkufr, neɣ daxel usaci, ad qqimen daxel tkeṛṛust, neɣ deg ifassen-nneɣ, almi ara d-naf la poubelle. Il faut que nekkni diɣen, mačči ḥaca akken qqaren ddewla, neɣ la nature, neɣ d lḥaǧa akka-agi. Kul yiwen il faut ad d-isben iman-is, et après ad d-ibin anwa i ixedmen, anwa ur ixdimen ara. Anwa la faute bu tt-ilan. Pour l'instant, la faute aql-aɣ ula nekkni nedda. Absolument. Ih, ur nezmir ara, parce que ara twaliḍ a Dda Muḥ, win i yesɛan icerfan ad iḍeqqer kan, win i yesɛan zzbel, il faut que diɣen ddewla, il faut que ad txeddem les moyens anda ad ttḍeqqiren lɣaci zzbel, anda ad ttḍeqqiren icerfan, i wakken kul yiwen ad yeṭṭef akamyun ad iḍeqqer direct, mačči ad ttḍeqqiren s tuffra kan akka deg yiḍ. I ula d ddewla ad txeddem les moyens diɣen. Yeɛni ula ccɛeb, ɛla kulli ḥal, nekkni diɣen nesɛa deg-neɣ ayen i ifuḥen. Mais diɣen ula d nutni ad d-fken ciṭuḥ les moyens i wakken wayeḍ-nni yessexṣar ara. D acu-tagi? C'est une responsabilité collective. Leḥwayeǧ-agi normalement imdanen akk ad xedmen lmeǧhud-nsen. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ a Dda Muḥ. Ad nuɣal ciṭuḥ ɣer la JSK, a Dda Muḥ. Nekkini, yeɛni, xedmen, yeɛni, ɣef les recrues-agi, les deux recrues-agi, nekkini, wid Rebbi, c'est bien, c'est bien, akken qqar, analysé, c'est bien, yeɛni, parce que nekkni mi ara twaliḍ a Dda Muḥ ilindi, yeɛni, ad nehder tura, yeɛni, ciṭuḥ techniquement, technique, ilindi nekkni كنا نعانيو في la défense, surtout جهة السويد مع واسمو تيزي بوالي. كانوا اللي يطيح لنا problème défenseur يتبليسا، نحصل a Dda Muḥ anwa ara yexdem dinna, et cetera, et cetera. Tura wwin-d uqcic-agi-nni, ad yernu renforcement ar dinna. Inchallah, diɣen ad yernu, diɣen, akken qqaren nekkni ciṭuḥ la compétition, tout ça. Netta Suyad, Tizi Buɛli, akk, amek s-qqaren, lkapitan-nni Saɛdu. Et plus, rnan-d yiwen, nnan-ak normalement c'est un meneur de jeu. Yeɛni, il est formé pour être un meneur de jeu. Yelha tura, lukan aqcic-agi, ad nwali tura, yeɛni, akken qqaren nekkni tawwurt-ines, acḥal ad tettaṭṭaf, ma ad yeṭṭef un bon match, neɣ deux matchs, yezmer, yeɛni, il est pas blessé. Tura ma il était en forme. Allah ibarek, هذاك هو مع واسمو دراجي، دراجي تكون une compétition مع دراجي. Rajid kan, ay tsemḥeḍ a Naṣer, yella wi d-yessawalen sur l'autre ligne, ay tṣebreḍ ciṭuḥ, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ad nemsefham, maɛlic, ma d-iɛiwed neɣ ad yuɣal. Allô? D'accord, d'accord. Azul, lɛeslama-k. Wallah, ça va, lḥemdullah, anwa keččini? Si Lezzayer Tamaneɣt, si plus exactement. I leɛnaya-k, aql-i d Naṣer en direct, ma tebɣiḍ ad terjuḍ ciṭuḥ neɣ ad d-tɛiwdeḍ? Ulac aɣilif, ulac aɣilif a Dda Muḥ. Ad d-tɛiwdeḍ neɣ ad terjuḍ, akken k-yeɛǧeb. Aql-i ad d-ɛiwdeɣ, Allah yebdi, ad d-ɛiwdeɣ, akka ciṭuḥ akka ad d-ɛiwdeɣ. Voilà, très bien, parce que atan Naṣer yid-s, melmi nfuk, ɛiwdeɣ. Tanemmirt-ik, merci. Kemmel awal-ik a Naṣer, donc, iɛiwed, voilà. Amer, nniɣ-ak-d, i milieu de terrain, comme un meneur de jeu, nekkni ad tili la compétition, ad tili diɣ ciṭuḥ une compétition dinna yeddren netta d Deraǧi, s-qqaren diɣ Ḥemrun, et cetera. Alors, nekkni yerna diɣ tewwin-t-id mecṭuḥ a Dda Muḥ, yelha, ifuk netta ara ikecmen le groupe, mačči d le groupe ara ikecmen ar ɣur-s, am akken ad d-yini c'est un grand joueur, il faut que l'équipe ara, il va le suivre, neɣ c'est un jeune, il faut qu'ad ikcem i ṣṣef akken qqaren nekkni, ad ikcem tura akka di ṣṣef, sfehmen acu yesɛa lḥeqq ad d-yini, acu yesɛa lḥeqq ad d-yini, ad yelḥu, ncallah kan ad ilin, nniɣ-ak-id, yeɛni, au niveau, yeɛni, akken qqaren nekkni, la forme, lforma-nsen ad tili telha. Hada, dagi, parce que ma ara tili la forme-nsen a Dda Muḥ telha, yeɛni, ad yaf kullec yeshel. Ma d ad nkumaṣi atan iblisi, atan akka, atan akka, dinna teẓriḍ ad ixeddem iɛekkiren, iɛekkiren, l'entraîneur i d-yettaf ara des solutions. Et il y a des joueurs qui sont blessés, alors, nekkni, ncallah, yeɛni, ad ilin kan en bonne forme, les jeunes-agi i d-wwin. Ad d-rnun, yewwi-d Rebbi afud yelha. Nekkni, comme d'habitude, on est toujours derrière Mellal, ma nbeddel useggas-a, aql-aɣ ya xuya, tant que lxedma-ines ara d-tbini s leɛqel, mais sûrement, s leɛqel. C'est vrai belli des fois, il marche comme, akken qqaren nekkni, une tortue, mais la ɣaleb, la situation n tmurt akka i teqqar tura. Sliɣ-awen theddrem ɣef teḥkayt-agi, a Dda Muḥ, le stade, et cetera. Tura le stade-agi, a Dda Muḥ, nekkni, ula ḥedd aqbayli i yellan i l'étranger, neɣ i tmurt n Leqbayel, neɣ i Alger, neɣ i Ṣṣeḥra, neɣ anda, i Wehran, neɣ i bɣan ara belli le stade-agi ad yettusemmi ɣef Meɛtub Lwennas. C'est impossible. C'est impossible ad tafeḍ bnadem aqbayli ikerhen Meɛtub Lwennas. Alors, ce qui fait, tura, Teqqim-d a Dda Muḥ ar ddula, tura nhedder, ad nettemsefham. Teqqim-d ar ddula, tura ddula-agi nek ma ihda-tt-id Rebbi, teẓra belli la région complète tebɣa ad tsemmi Meɛṭub Lwennas. Ad t-id-tefk, ur txeddem ara iɛekkiren. Tura ma yella, en plus, ḥaǧa tayeḍ, Lwennas yesɛa lmacakil netta d, yeɛni, le gouvernement actuel, yeɛni yesɛa, il était avec les ennemis avant, et cetera, i ibanen, et cetera. Ana tura, ana d akk ara ten-tqellib, tettqellib fell-asen ddula-agi nek. Alors, ma kan semman-asen lɛiṣaba, ǧmaɛet lɛiṣaba. Alors tura acu? Tura ma yehda-ten-id Rebbi, fkan-aɣ-id stade-agi, ad t-semmin ɣef am akken bɣan Leqbayel. Allah ibarek. Ma d ayen iḍen a Dda Muḥ. Akken i t-id-yenna yiwen iḍelli, ifuk Kabylie Stadium, et cetera. Wagi nek ad lhedra ma newwiḍ ara ar ɣur-s. Win i yebɣan ad ixdem, ad isemmi akken yebɣa, ad iḥ ad yebni stade iman-is. Nekni aql-aɣ, tfehmeḍ amek a Dda Muḥ? Inchallah. Yebɣan ad iḥ ad semmi-t imir ma tebɣiḍ, akken tebɣiḍ. Absolument. Ad t-nsemmi Dda Muḥ n Saɛid wala Ɛebdelwaḥid Salem. Tfehmeḍ a Dda Muḥ? Dda Muḥ Saɛid wala Ɛebdelwaḥid Salem, ma kac n Salem. Parce que nekkni i t-yebnan, nekkni i t-yebnan. Ad t-nsemmi akken nebɣa. Mais tura ma yella aql-aɣ mazal-aɣ nettraǧu ddula ad texdem lḥaǧa, nettraǧu, après keččini ad teqqareḍ ismawen akken tebɣiḍ keččini. Ça marche pas. Tella l'État, llan leqwanen, tesɛa leḥwayeǧ, tella la, akken qqaren ciṭuḥ la sensibilité, mačči ciṭuḥ, akken qqaren, ciṭuḥ lmacakel entre X, Y, alors, laisse tomber, c'est pas la peine. Ha-t-ani. Tanemmirt-ik a Naṣer. Da kan ad nini, ad nettsellim akk ɣef imeddukal-nneɣ. Mreḥba, i d-isellen i tezwelt-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, voilà. Bonne nuit a Naṣer, iḍ yelhan, tirga lɛali. Voilà. Merci Naṣer. Di Luxembourg i d-issawel, d aḥbib n tedwilt. Sini tanemmirt-ik, daymen yettak-d des analyses lɛali-tent. Ila akka tiswiɛin s lemxalafa akkagi, mais xaṭi, c'est des fidèles pour gar-aneɣ, tanemmirt-is. Voilà. Anwa i d-issawlen i Lezzayer Tamaneɣt, ma yebɣa ad d-iɛiwed, c'est le moment. C'est le moment, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, aql-aɣ srid. Donc, asawaḍ ɣur-wen, voilà. Ad uɣaleɣ, ma ulac, ɣer lmuziga. Allô, allô, lɛeslama. Azul, lɛeslama-k, anwa? Lɛeslama, Dda Muḥ, amek i tettiliḍ? Wellah, ça va, lḥemdullah. Anwa i d-issawalen? D Ḥamid si Lezzayer Tamaneɣt. Ḥakim? Ḥamid, Ḥamid. Ḥamid, Ḥamid di Lezzayer Tamaneɣt, i la capitale. Lɛeslama-k a Ḥamid, ça va? Lɛeslama-k, s lferḥ d ameqqran mliḥ, mliḥ ass-agi mi yid-wen-iliɣ, ad d-fkeɣ tamuɣli-w, ad d-fkeɣ ayen ttwaliɣ. Bien sûr, lɛeslama-k, asawaḍ ɣur-k. C'est très rare anda i nezmer ad nehder ass-agi deg tmurt n Lezzayer. Eh ben, asawaḍ ɣur-k, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tawiḍ, atan ɣur-k. Tout d'abord, bɣiɣ ad hedreɣ ɣef terbaɛt la JSK d'une manière un peu générale, depuis l'arrivée de monsieur Mellal s aqerru n l'équipe-agi. Ouais, ouais. Alors, la première des choses que ẓriɣ, c'est Mellal belli que vas-y, vas-y, ad txedmeḍ, on est tous derrière toi, parce que acuɣer ussan-agi i iɛeddan, aṭas n yimdanen i d-iffɣen, anda i kkaten di la politique-nni-ines, anda i kkaten di leqdic i ixeddem. Ur ẓriɣ ara acuɣer, ur ẓriɣ ara ayɣer, est-ce qu'ils sont poussés par des raisons, ur ẓriɣ ara. Tagi d tamezwarut, ad s-nini lḥaǧa kan. Muqlet anda tella la JSK, qbel ad d-yaweḍ wergaz-agi. Absolument. Tagi, il faut voir anda tella la JSK, tarbaɛt la JSK, qbel ad d-yas wergaz-agi, donc tella di, qrib ad truḥ di twaɣit. Akka a Dda Muḥ. D awal lɛali, oui, oui, absolument. Exactement. Donc, lukan muqel, d acu i d-beddlen deg-s? Tella qrib ad nlɛeb ɣef la relégation neɣli, iman l'année d'après nsauvi l'équipe, en même temps newweḍ à la finale de la Coupe d'Algérie, avec les moyens i d-teǧǧa l'ancienne direction. Absolument. Oui. La saison après, truḥ-aɣ championnat, zemreɣ ad d-iniɣ, truḥ-aɣ kan akken, mačči kan, neẓra akk amek i yeḍran le dernier match contre CSC, amek i championnat, ça a été manipulé. Absolument. Ah, tout le monde le sait, absolument. Donc, il faut se mettre à l'évidence, a Dda Muḥ, les supporters, JSK, ça y est, ilaq ad muqlen, nekkni neqqar-d ilaq ad teẓreḍ seg wansi d-tusiḍ, bac ad teẓreḍ anda tettedduḍ, yak akka. Ah oui, d awal lɛali. Anda nella, ça fait 2 ans, 3 ans de cela, hein, anda newweḍ ass-agi. Donc, ilaq ad neǧǧ cwiṭ n lweqt i wergaz-agi ad ixdem. Ahat balak ma yeɣleḍ, ad t-nseggem. Walakin mačči d lawan ad nwet deg-s, neɣ ad nefk tamuɣli deg-s. Tagi d yiwet lḥaǧa. Oui, oui. A Dda Muḥ, ad hedreḍ ɣef les recrutements, acu zemreɣ ad d-iniɣ akkin, les joueurs-agi i d-wwin ussan-agi, nekk ur ten-ssineɣ ara personnellement, parce que ttlaɛben dans des clubs inférieurs. Oui, oui. Mais je doute pas des compétences-nsen. Ahat mi ten-nwala la direction de la JSK, teẓra belli sɛan les capacités. Absolument. Nwala akk les exemples i yellan di la JSK, am Chetti, am beaucoup de joueurs i d-wwin si les divisions inférieures, sbegnen-d acu i zemren ad xedmen. Ouais. Tagi d yiwet. Donc moi je fais complètement confiance i la direction-agi. Absolument. Ayen yeɛnan tamsalt n stade, a Dda Muḥ, vraiment, ur fehmeɣ ara akken ayɣer ass-agi, di lweqt-agi, tteffɣen ad ssemmin, ur ssemmin ara, alors que le stade, il n'est même pas livré. Absolument. Donc, je me pose la question, ad tsemmim lḥaǧa, werɛad i tekfa. Akka. Ass ad tekfu, akken i s-yenna s teqbaylit, yenna-as, anef-as ad t-id-rnuɣ, iman wet-iyi-s. Tura werɛad i d-yeffeɣ stade-agi s udem n ṣṣeḥ. Mazal-it en travaux, donc ad iniɣ belli ad nerǧu ad yekfu, ad plasin la pelouse, ad plasin les gradins, ad xedmen kulci. Oui. Et umbeɛd akka ad nehder ɣef le nom. Absolument. Je pense que aussi akken i d-yenna gma Naṣer, yenna-d stade Matoub Lwennas, je pense que c'est le meilleur nom que ɣur-i tagi, oui, Matoub Lwennas. Aṭas i d-yefka i teqbaylit, aṭas i d-yefka i tmaziɣt, surtout, surtout, aṭas i d-yefka i la JSK. Absolument. Ur tettum belli Matoub, c'était parmi les rares chanteurs i yeddiplasan avec la JSK, Lusaka, i yeddiplasan avec la JSK dans pas mal de stades d'Algérie et autres. Absolument. Oui, oui. Donc, yecna daɣen i la JSK, aṭas i yecna, aṭas i yesqan akken, il a réglé des conflits à l'intérieur même de la JSK. Absolument. Donc c'est un symbole, tebɣam neɣ tugim, c'est un symbole i yesɛan afus di terbaɛt n la JSK. Absolument. D'accord. Donc, le nom, je pense qu'il est très tôt bac ad nehder le nom tura. Arǧu ad kfun stade, ad t-livrin i terbaɛt n la JSK, après ad nẓer amek ad s-nsemmi. Absolument. Ma ɣelṭeɣ, ini-d a Dda Muḥ. D ṣṣeḥ, il vaut mieux attendre ar d-ifak, umbeɛd ad d-iffeɣ yisem-is, isem la tendance de Matoub Lwennas, la tendance générale, tout le monde, mais llan wid, yeɛni, wiyaḍ nniḍen yeqqaren ad s-nsemmi kra, les noms de révolutionnaires, et cetera. Est-ce que ça concorde ? Au moins, Matoub Lwennas yesɛa une relation avec la JSK. Voilà. D'accord, mais je pense que lweqt mačči d lawan-is tura. Voilà, mačči d lawan-is. Werɛad yekfi. Absolument. Non, ussan-agi yecba-d Rebbi, llan kra fuken-asen-t. Akken qqaren, ulac acu ara d-awin, wwin-d affaire-agi-nni. Officiel, officiel, umbeɛd nudaɣ, nekk personnellement, ad d-afeɣ anda-tt la source officielle qui dit belli le stade ad s-semmin Matoub Lwennas, ur tt-ufiɣ ara. Donc, nniɣ-t-id, nniɣ-d apparemment, kan akka c'est des sondes i ttlansin kra, donc il n'y a rien d'officiel. Tura, la tendance générale, bɣan yimdanen ad as-semmin s yisem Matoub Lwennas, asmi ara s-semmin, ass-nni ad d-yeffeɣ akkagi. Umbeɛd mi nehder l'émission iḍelli, nenna-d diɣenni, nufa, nessaweḍ ar yiwen le résultat, anda tiswiɛin, ma bɣan ad s-semmin i umkan s yisem yimdanen, ad s-semmin, kečč isemmi-as officiel akkagi, mais imdanen ad s-ssawalen s yisem i bɣan nutni. Tfehmeḍ amek? Fehmeɣ-k a Dda Muḥ. Voilà. Hadi hiya. Bɣiɣ Ad seqsaɣ kan, ad muqleɣ kan, anwa i yellan derrière cette rumeur-là. Wellah ma, wellah ma, wellah ma. Wellah xaṭi, xaṭi, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, xaṭi, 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 i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, non, non, pas de, ur ɣ-d-ttader ara ismawen neɣ ad tessuxameḍ, on cherche pas, on s'en fiche. Akka. Ah, non, non, xaṭi, mačči d ismawen, on va pas accuser, wid ssufɣen, wid nekkni newwi-d fell-as, u xlaṣ, hada ma kan. Tfehmeḍ amek? Nekkni, c'est le principe ɣur-neɣ. On ne désigne pas les gens, on s'en fiche. Hada ma kan. Nekk bɣiɣ kan ad k-seqsiɣ a Dda Muḥ, anda i yewweḍ stade-agi tura? Est-ce qu'ils ont repris les travaux, neɣ mazal, ils n'ont pas repris. Ula yeḥbes. Normalement, ḥebsen les travaux. Normalement, ḥebsen les travaux. Il faut l'entreprise i t-ittuqamen, i t-ibennun. Le TRHB avec des Turcs, et cetera. Apparemment, waqila ḥebsen. Umbeɛd, iruḥ-d la dernière fois, iruḥ-d le ministre de la Jeunesse et des Sports. Donc, il a décidé, ils vont mettre fin au contrat de l'entreprise akini, et ils vont désigner une autre. Mais vu que c'est un grand projet, ça doit passer par amek i s-qqaren, un appel d'offres international, et cetera. Ça va prendre du temps. Voilà. Ça va prendre du temps, ma mazal aṭas, bac ad Ah, ouais, ouais, ouais. Acḥal i mazal tura? Acu les travaux i mazal? Ah, qwan les travaux, aṭas les travaux. Déjà, les sièges mazal ur ten-xdimen ara. Le terrain mazal ur t-xdimen ara. Aṭas leḥwayeǧ. Umbeɛd akk, lministre-agi yeqqar-d les prix à 85, 90%. Eh, mais les prix, ma qqimen 10%, 15%, je, bah, teṭṭef aṭas n lweqt. Eh, mais 80% par rapport à un grand projet, c'est beaucoup, hein. Bah, c'est 20% qui reste, c'est beaucoup, hein. Oui, ça, c'est vrai. Eh, allez. Et donc, est-ce que les autres complexes, est-ce que weǧden au même temps que le terrain, neɣ, Wallah ma ẓriɣ, wallah ma ẓriɣ, ur ẓriɣ ara, je peux rien vous dire. Voilà. D'accord. Et les autres activités, a Dda Muḥ, ad seqsiɣ kan handball, basketball, équipe terbeḥ la JSK toujours. Est-ce que Kullec yeṭṭes, atan, avec le Covid, akini, ula d le football yeṭṭes. Ula les équipes ur ttentraînent ara même pas. Amek kečč ay testeqsiḍ ɣef les autres disciplines? Ah, ya, ya. Eh, grand, ma d-bina, terbeḥ la JSK, c'est toutes les disciplines, mačči kan d Eh, mais kullec yeḥbes actuellement, kullec yeḥbes. Tout est à l'arrêt. Les activités sportives sont suspendues jusqu'à nouvel ordre. Partout, hein. Toutes les fédérations, football. Ils sont suspendus. Est-ce que les clubs, est-ce que c'est la JSK, basket, est-ce que ça existe, يعني, un classement, est-ce qu'ils sont bien, est-ce qu'ils sont pas bien, parce que aṭas n Wallah, wallah, ma zemreɣ ad ak-id-iniɣ rien i temsalt-akini. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci, يعطيك الصحة. Aya, بسلامة. صحة. Tanemmirt, voilà, donc, voilà la situation. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini yid-wen, ma tebɣam ad d-tikim, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayen i d-newwi, surtout. D acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ? Asawaḍ ɣur-wen. Voilà, nekkini, ad tewweḍ 22 heures, donc qrib ad neḥbes l'émission. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Nekkni ad d-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà, terminé. Générique, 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 générique. Générique. Surfet-iyi. Générique. Surfet-iyi. Voilà. Préparer le générique bac ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi. Ma yella kra d amaynut, ad wen-t-id-nawi, xas ulama ad neqqim rbeɛ n ssaɛa neɣ nus n ssaɛa yid-wen, on sera toujours là, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.